Setori tauwe misalnya 30 juta. Laowi umrah tauwe 30 to juta iwaja. Natakko engka masigi, degaga sumur borna. Nameki berangkat umrah, tabatalka bawanni. Talani iyaro die 30 juta, tapakei untuk sumur bor. Magai, nasaba iya umrata, appalanna, iyololongeng ri wettu engkana ijama, tapi tidak mungkin bertambah. Mateki matu, degaga tambahanna. Tapi iya ko iyaro sumur bore, salama napake tauwe waena, tidak pernah berhenti mengalir pahalanya. Kama pi lino, pajapi napake tauwe, nappa wedding paja tattamba appalanna. Iyanaro yaseng tau macca makkasiwi. Bor i tauwe misalnya 30 juta. Laowi umrah tauwe 30 to juta iwaja, natakko engka masigi, degaga sumur borna, nameki berangkat umrah, tabatalka bawanni. Talani iyaro die 30 juta, tapakei untuk sumur bor. Magai, nasaba iya umrata, appalanna, iyololongeng ri wettu engkana ijama, tapi tidak mungkin bertambah. Mateki matu, degaga tambahanna. Tapi iya ko iyaro sumur bore, salama napake tauwe waena, tidak pernah berhenti mengalir pahalanya. Kama pi lino, pajapi napake tauwe, nappa wedding paja tattamba appalanna. Iyanaro yaseng tau macca makkasiwiang. Cicami mangongkoso, tapi pahalanya tidak pernah berhenti. Iyami ko laowi umrah, pahalanya satu kali, mateki, dena mungkin bertambah. Iya. Na de tenre sipemeng, de na tattamba. Makkiro. Jadi tasappai amalae weddingnge maega pahalana, tapi sekali berbuat. Iya. Termasuk itu tadi. Yang kedua, kegapi pahala jalan juga, termasuk membangun masjid. Ya, masigitta pura itambai, ya. Ditambah ke depan. Jadi nonroi mui te massempajang, malolongeng appalang. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, maka ibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya matu okko suruga, engka tu tau yale bola okko suruga. Niga iyaro? Tau mabbangung masigi okko lino. Tania makkeda siddi masigi ibangung, yang penting engka sumbangetta okko masigi. Namo de nassempajang. Iya. Namo de talao masigi e massempajang. Yang penting ka sumbangetta ko masigi e, tette engka bolata ko suruga, demi tatama. Kan makkedami Nabitta ibangungeng masigi, de nakkeda ibangungeng istana, de nakkeda Nabitta ipatamai suruga. Kecuali kita sholat, itu kuncinya surga. Paggoncinna suruga. Kemudian miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge. Iyatu ampai tau massempajangnge, tuli bukkara laleng madeceng. Iya. Iya nengka tau passempajang na tuli laleng masalah mi bukkarengngi, suroi paressai sempajanna. Masalah-salah tu itu. Iya, pangka toje tu passempajang dega bali bolana newa sicoco. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya. Jaji namo maga rajitta lao mabbere jama, namo maga rajitta lao mappangajiang, namo maga gala'ta mangaji, narekko de gaga tau manyameng, nasaba tuli isussaimi padatta rupa tau, makkeda Nabitta, tau ise naraka iyatu. Iya. Engka haddese'na, Pak, Bu, makkedai sahabat engka tau koro, "Ya Rasulullah, maka gala rajin massempajang, rajin mangaji, rajin mengikuti kajian, tapi de gaga bali bolana newa sicoco, nasussai maneng tauwe." Aga naseng Nabitta, "Fahuwa ahlun nar." Iyatu tauwe tau ise naraka. Iya. Apalagi narekko engka tu tau pole beribadah, nappa de napaja napauja tauwe, de gaga. Makkedai bali bolana, "We, sukkuru laddeki idi, Bu, di, tuli lao mappangajian." Naseng, "Iya ko idi. Kami mau tu tuli laoki mappangajian, de napada iko maka ko kuttu." Iya tau makke tu cappuni amala'na. Iya. Podangi makkeda, "We, magalaki di mappuasa, Bu, di. Alhamdulillah, we, pappuasaki, pappuasa sunnaki. Uitaki mappuasa Senin Kamis." Makkeda, "Iya, magala memang, mappuasa iko tomia tu de boleh mappuasa." Ah, itu ndak boleh. Iya. Iyanatu ampai namo isidakkai tauwe, de to nawedding engka kata-kata makalelleangngi monrinna. Be, engka to tu tau massumbang, macca copa ko purai. Atau engka gaga nabbere naseng, "Alani lapelleng." Ka makkoro, engka tau makkotu, kasi atu naseng, makai gala millau, ya alani. Itu ndak boleh. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu bahaya, Pak Bu. Tidak, itu sebenarnya sia-sia. Makanya upasangi paling makanja siddi agaga kalau dirahasiakan. Ko deceng, rahasiakan. Iyanatu ampai sempajang sunnae makanja ko de nokko masigi ijama. Okko bolae. Makkedai Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu. Jadi, iya, Pak, ko puraki massempajang issa, aja natokko masigi massempajang sunna. Tabawai rewe lao bolata. Iya ko meki mangaji, aja nokko masigi, koki bolata mangaji. Kecuali mattajeng wettuki, misalnya maghrib isya, de tarewe lao bolata, de namariga koki masigi mangaji. Tapi makanja ladda ko meki mangaji, okkoki bolata, taparengkalingai anakta, supaya anak-anak kita mengetahui makkeda, oh, makkuaro pe amalan-amalan e. Nasaba iyatu bolae melo iliseri barakka. Na iyatu barakka'na bolae sempajang sibawa baca Korang. Iyatu masigie mabbarakka'ni. Mabbarakka'ni masigie. Jadi, iyaro sempajang parellue okko masigie tajama. Tapi untuk sempajang sunnae tabawai rewe lao bolata. Okko bolata tajama supaya iyalengngi cahaya pammase ko Puang Allah Ta'ala. Diberikan ketenangan di tempat itu. Supaya madde tu setangnge. Apa iya idi makkibua bola makkokkoe, idi metto makkibua onrong setang. Magi wakkada, apa iyaro kamara'ta engka WC ilaleng. Kebanyakan kan? Makkibua bola batu, di dalam kamarnya ada WC. Na iyaro WC we kan onrong setang. Aga ibaca ko tottama WC we, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais," kan? Jadi idi mato makkibuarengngi onrong setang bolata. Apalagi ko tuli tabbukka toni pintunna WC we, kan maloli sujingnge lokko kamara'e. Dulu itu kan tidak begitu. WC itu dibawa, bahkan mabela. Iya makkokkoe, okkoni laleng kamara'e, sehingga banyak orang yang kena penyakit lain-lain. Apa macapa'ki na to makunru paddongeng. No, macapa'ki na de na to millau doang. Itu pakanjaki. Sebenarnya kan okko maneng mi tu laranganna tau panritae riolo, hanya mewaspadai. Mewaspadai saja, bettuanganna, aja mu macapa. Makanya ko tottama bolae to mabbere selleng, supaya jin itu tidak ikut masuk. Nappa to mabbere selleng silaleng, ibere selleng elewe. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu disunnahkan. Iko tottama bolae to makkeda jo, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyako purani baca ero to makkedana, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ayat ro, nakkedai Puang Allah Ta'ala ke dalam Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alaih." Narekko tamako ki lalenna bolamu, bere sellengi alemu. Iyanatu to makkeda, "Assalamu alaina," alewe bere sellengi. Nappaki makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin." Niga iyaro? Malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Tabaca mu iyaro? Hah? De. Tapala iyaro, ah? Tapala niga? Ye? Iya ko de tapala i mate bawani. Makunru ladda tongeng na tahayya itu karena kaya ribaca ko to matahayya to. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Passuroanna Nabitta, iya ko itutu'i pintue, iteppui asenna Puang Allah Ta'ala. Pekko cara teppui, namo makkedami, "Bismillahirrahmanirrahim." Namo iyamiro, iyana riaseng menyebut nama Allah. Iyako meloki makanja-kanja, malampe-lampe, tabacani ayat kursi. Menutup pintu sambil membaca ayat kursi. Itutu'i jendela sambil membaca ayat kursi. Kega wettu naitutu? Itutu'i sebelum matanna essoe labu. Iya. Iya, napura assara, tatutu'i jendelata, tatutu'i pintutta. Anak-anak disuruh masuk ke dalam rumah. Itu perintah Nabi. Suruh anak-anakmu masuk ke dalam rumah, jangan berkeliaran. Narekko meloni labu matanna essoe, magai? Nasaba jin itu sudah keluar. Massuni jingnge, wettunna sisenni massu untuk menyembah matahari. Makanya disebut tanduk setan. Nah, jadi yattengngi natu namega anak-anak maderri nasubbu setang, narekko mangaribi naccule. Nasaba wettunna memang tui jingnge massu. Aga je rodi nasengi ogie, kalimpau. Nah, ya sisenna. Nasubbu kalimpau. Itu sebenarnya adalah jin. Makanya anak-anak kita aja nassu, tapi dia anak-anak tamakokkoe, nappai melabu matanna essoe, nappa maneng yang massu mappoto. Samse to. Ini yang penting saya wasiatkan supaya menjaga, iya, jendela jangan dibuka. Iya. Apa no, rewe tu jing. Nah. Kemudian, engka matoje tu nappagguruangeng Nabitta, termasuk tadi kan bere sellengnge. Ko tottama kamara, tottama bolae. Iya ko tottama kamarae to mabbere selleng to. Jaji aja tottama mabbolae, namo tamaki kamarae. Nasaba engka to tu jing maccoriki, asenna addasin, dassin sibawa dassima. Tau-tau purae botting. Iyako jinna makkunraie asenna dassima, iyako jinna aroanewe asenna dasin. Mangka tu teppi makkeda addasin. Iyana jingnge laijanci metokku ibellisi, makkeda iyako mulle passarangngi iyatu tauwe, cerai dalam rumah tangganya, laupasangi mahkota ulummu. Ah, iyanatu na nangka tau biasa maderri, macantik bali bolana naita na bainena. Ah, itu yang jin yang mengganggu. Tapi de to gaga koe. Iya, de gaga. Makanya disuruh oleh Rasulullah. Nasuroki Nabitta mabbere selleng ko tottama kamarae supaya jin ini tidak ikut masuk mengganggu. Pak, maega je itu termasuk pakaian yang digantung sampai 3 hari di dalam kamar itu kan nonroi jin. Tempat tidur yang tidak ditempati tidur selama semalam dua malam itu nonroi jin. Makanya disunnahkan laisampai onronge ko to melo matinro dengan membaca ta'awuz. Iya. Biasa, kato biasa pakeangi passerring, ya. Jadi disampai. Iyanatu biasa nengka tau areddaseng karena ada jin di tempat tidur, kemudian dia tidur di atasnya. Jaji tannia je tu idi natenre jing, idi tenre i jingnge. Makanya, makkedami tu te ketindisan. Namo tabaca ayat kursi akka 10, de to tapaja ketindisan. Nasaba de nissengngi jingnge madde, apa idi tenrei. Iya kene alena tenreki, magampang mui bacami bawang nadde. Nasaba idi tenrei, makanya tidak bisa. Makanya kita tidak bisa bergerak itu. Ah, ya, carana orang yang ketindisan, lepaskan saja diri. Aja banna tewai. Tenang saja, dia itu akan pergi sendiri. Ya, ko peseddini matu, langsung isampa onronge dengan membaca ta'awuz. Kemudian tidur kembali, insya Allah tidak diganggu lagi. Nah, itu sunnahnya diajarkan. Aja takkada, "Ai, engka si tau pakenna-kennai ka, engka si aga-aga nabawa tellau bola." Nadosai maneng alena iyatu, padahal alena monroi bolana, de napahangi kaidah-kaidah yang diajarkan dalam agama. Iya. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan ini. Iyatu ampai ko to melo jokka, napaggurung tong tu Nabitta aga? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Itu juga supaya jin bergeser kalau kita jalan. Mega moje tu ayat ibaca, ayat kursi wedding mato, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah jaji mato. Cuma iyatu jingnge maderri to tu de namampang. Ibaca ayat kursi yolo pi lettu na idi. Banyak hal, makanya saya juga sampaikan, perbanyaklah doa, perbanyak zikir. Pak, iya ko tau makanja sikiri'na, Pak, insya Allah tidak diganggu. Yasengnge de naganggu, tidak akan masuk. Iyanatu ampai Nabitta, setiap mau berhubungan orang, ko melo'i berhubungan badan tauwe, laisunnakeng majjenne. Apa iya ko majjenne muita nappa berhubungan badan, natakko monro dara iya tu makkunrai ketika dia bisa hamil, maka anaknya tidak akan pernah kerasukan. Iyamitu anak-anak bisa kerasukan ketika orang tidak berwudu pada saat sebelum berhubungan. Maka ladde tu ega gunana iyatu majjenne sebelum berhubungan. Nomoro siddi, tidak akan kerasukan karena ketika menyebabkan itu istrinya hamil. Yang kedua, iya ko majjenne ite nappa berhubungan, itu terhindar dari penyakit, ketu anak-anak biasa metta nappa mabbicara. 7 taunni umuru'na na depa nissa mabbicara. 5 tahun belum bisa bicara. Karena anak makotu, 5 taunni na tuli makkedami amma, appa. Nah, itu. Faktor aga ro, Pak? Tau cakkaruddu berhubungan. Iya. Iya nengka nana de nissa manennae 5 taunni na tuli makkedami amma, appa, lanro cakkaruddu iyatu. Iya, makanya disunnahkan berwudu. Nasaba iya ko majjenne i tauwe, tedde cakkarudduna. Siapa yang ngantuk? Tidak mungkin laki-laki, itu pasti perempuan. Iya, makkunraie mi. Kemudian, iya tu berhubungannya, Pak, kokkui ilmu paddissengengnge yang saya baca itu, termasuk tidak boleh berhubungan itu narekko engka tau pubba passurongeng. Makkunrai itu iyaro. Nakenna, makkebbi lakkaina nasakkakkangeng ajo lakkakku. Depa napedde lampue, depa natallaca pintu. Tutuju jendela. Padahal suaminya sudah minta. Itu bahayanya, Pak. Narekko engka tau berhubungan, maka iya tu anakna matu mabbali-bali kongka. Isuroi mega bicaranna. Nah. De to gaga koe. Maega. Aja na tassakka. Itu kuncinya, Pak, Bu. Makanya sebenarnya sunnah dalam kehidupan sehari-hari, engka dua tellu aga-aga, Pak, Bu, tajagai. Ya ko tulle jagai, insya Allah. Nomor siddi jenne, jangan lepas dari wudu. Aja ta mabela pole jenne, kecuali perempuan yang dalam keadaan haid, aja ta jenne, itu ndak boleh. Syafi'i itu sampai mengharamkan. Jadi pentingnya jenne. Setiap segala sesuatu kita mau mulai adakan, usahakan dalam keadaan ada wudu. Engka jenne. Nasaba iya tu jenne e, engka malaeka monrong. Iya. Iya, napura majjenne te, makanya ko engka tau engka jenne na namate, maka de Nabitta orang itu mati syahid. Iyanatu ampai ko engka tau madang, sakarat, ijenneki. Itu ijenneki ko engka tau sakratul maut. Jadi usahakan meki jokka, ajenneki, termasuk ko meki lao pasae, ajenneki, supaya kita tidak ditipu orang. Katu biasa makkeda icampa maga, ya ko engka jenne na te tidak akan diganggu itu. Itu barakka'na jenne. Meki massempajang kan manessa majjenne to? Cuma mega tau biasa makkutana, "Pak Ustaz, marejjing aja ya khusyuk ko meka massempajang, ko massempajang. Magi mepi massempajang nappa mubba maneng?" Saya cuma kasih tahu satu kuncinya, Pak. Kalau mau terbantu khusyuk dalam sholat, ciddi kuncina. Pakanjaki kekhusyuatta di saat berwudu. Iya nengka tau de namakanja kekhusyuanna ri wettu majjenne'na, pasti de nakhusyuk ko sempajanna. Itu kuncinya. Ndak usah jauh-jauh cari. Iya tona makanja mo paringngeratta ko majjenne'ki, nanti kalau sholat itu mudah khusyuk. Tapi iya ko ki jenne'e masalah, namo sempajangnge masalah to matu. Itu pesan guru kami itu. Bisa tacoba. Pa mega tu tau majjenne, wah, makananna. Majjenne na jaji to bicaranna. Iya. Itu penting saya sampaikan. Kalau mau khusyuk dalam sholat, salah satu kuncinya khusyuk dalam wudu. Iya. Kan engka menemmu paddoangenna to. Iya pala menemmu tapabbicara ogi bawanni. Iya ko to mabbissa lima. E Puang, tapaccingi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Kemudian dibasuh lagi, berikanlah cahaya. Talengi Puang barakka. Iya ko to makkalimommo, paccingi dosae pole ri timukku Puang. Kemudian yang kedua, jadikanlah lisanku mudah untuk berzikir dan juga mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah. Kemudian iya ko to makkalimommo yang ketiga, jadikanlah mulutku ini mendapatkan cahaya kelak di hari kemudian. Iya ko to majjulu mata, bersihkan penglihatanku dari segala dosa-dosa itu. Jadi, iyaro lima atauwe, lima abioe, engka maneng paddoangenna, minta kebaikan supaya khusyukki dalam berwudu. Aja na tuli to mannenna. Nappai mabbissa lima, naseng katu sessae, naseng pulungi matu, ameka yalo masigi bosi kammai, katu komporoe, naseng manasu katu, wih, kapaca copenna. Ini penting saya sampaikan ini. Itu untuk wudu saja. Jadi, dia tu jenne. Bahkan engka tu yaseng barakka jenne, ko to pura majjenne to millau doang. Ibaca doa sesudah wudu. Nappa tabaca surah Al-Insyirah. Iya. Isemessengngi Al-Insyirah, Alam Nasrah. Tabacai doa sesudah wudu, setelah itu baca surah Al-Insyirah satu kali. Biasa tu engka wae air wudu, tidak akan jatuh itu. Itu di ujung hidung. Magele-gele, engka to tu ko cappa'na sikkue kiri kanan. Talai iyaro, ambil dengan jari telunjuk kiri kanan itu. Kemudian ambil di ujung hidung, kemudian kumpul itu. Kemudian bacakan surah Al-Kautsar, Inna A'taina, baru baca salawat, kemudian itu diminum. Itu berkah. Iya, ko ninungi tauwe iyatu, termasuk penyakit asma itu tidak kena. Itu barakka'na jenne. Nah, itu obat. Tapi jarang tau pake, Pak. Tapi maderriki akka 10 majjenne, untung kalau satu kali, dua kali itu muncul. Karena tidak setiap wudu. Biasa tu to majjenne engka wae ko cappa naingai magele-gele, lai sussumi. Itu sebenarnya jangan. Itu barakka wudu. Nah, barakka'na jenne iyatu. Itu diambil kemudian diminum, itu diniatkan sebagai obat. Mega tu pabbura, poleki massempajang subuh, massuki, ko massuni pole masigie. Kemudian engka tu hawa maderri kennaki, macekke, sejuk, kayak tembus langsung ke dalam. Kalau dapat hawa itu, itulah yang disebut dengan wassubahi wa ma tanaffas. Itu sebenarnya hawa di waktu subuh. Itu adalah hembusan rahmat sebenarnya. Ambil itu, caranya dihisap, kemudian berdoa untuk sebagai obat. Engka to tau panrita makkeda hisap, berdoa minta rezeki. Nah, biasa ko to massu pole masigi e to, de, tania iri angin, bukan angin, tapi kayak hembusan angin itu, dan itu sejuk sekali, sampai tembus ke dalam. Itu dihisap, kemudian berdoa, minta sebagai obat dan minta untuk keberkahan. Itu hawa di waktu subuh. Itu disebut di dalam ayat itu. Jadi itu ndak sembarang. Jadi kalau kita ambil, itu obat itu, Pak Bu. Kalau tidak bisa, masih ada. Aga, tibbun Nabi menggunakan kurma yang direndam. Iya. Alaki karoma direndam dengan air satu gelas di waktu maghrib, nanti subuh baru kita makan kurmanya, minum airnya. Itu bisa menyembuhkan 40 jenis penyakit. Iya, iyatu biasa ko ramalangi napake tauwe iyaro. Makkeda iya, de upake ro, Ustaz, de ulle manre karoma. Kalau begitu, berdoa. Apa iyatu millau doangnge, biasa itutup Fatihah to? Kalau ditutup suratul Fatihah, kalau dibawa mi ke muka, itu dihisap masuk. Berharap mengambil berkahnya suratul Fatihah. Nappa yassappuang okko watakkalewe. Termasuk itu disebut mandi ayat. Iya matotu ipigau ko to me matinro. Baca suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, kemudian ditiupkan ke telapak tangan. Denia miccu ya, laya berrungami. Nappa ya sapuang okko watakkalewe. Itu namanya mandi ayat. Nah, denia miccui, dihembuskan. Iya. Itu diajarkan oleh Rasulullah. Sebelum tidur itu dibaca. Supaya kita bisa terlindungi. Iyanatu ampai ko to millau doang, kalau doanya tolak bala, dibalik telapak tangan. Aja ni pangolokko alewe, menurut Imam Syafi'i. Jadi misalnya doa tolak bala, ibalik lima itu. Iya ko to millau barakka, ipangolokki alewe. Iyami ko makkedani misalnya, "Allahumma dafa'annal bala wal waba wal ghala," itu dibalik nih. Jadi ko untuk bala dibalik. Nappa aja tassussuang ko aleta ko bala. Iya, tolak bala itu kan, makanya doa tolak bala itu hanya membalikkan telapak tangan. Biasa tu imang-imang riolo, imam monri to mani atu marippa. De nagaga doa tolak balana. Engka lalo imang purana mabbere selleng luppa na massempajang sunna. Iya. Iya. Jadi nalai rippa'na. Sebenarnya itu imam itu ada doa tolak balanya itu. Makanya di imatta ko masigi, aja na je nak galung. Aja na nak dara. Iya. Aja na tapagalung ipu imang, aja na tapadarai. Taroni masigi e mani nurusu. Iya, idi paggalungnge, taniaka memang iko mammeki no galungnge. Makkeda ko mudah-mudahan salama i matu aseku, meka malengi gaba pu imang sikarung, pattolak bala. Iya. Taniakangngi 50 mi atu paggalung, mannia e 50 ni karung, nadupa pu imang siseng enrekang ase. Iya. Na dena siaga, Pak. Iya ko 30 karung taduppa, talai sikarung taniakangngi untuk imangnge, na dena pajani lao dongengngi. Magi biasa tomatoatta riolo de gaga racu, de gaga, tapi mabela pakkajajae. Karena itu tolak bala, na dena malaeka'e millau dongengngi. Idi makkokkoe ka dena. Iya biasa ko asena tau meni matasa. Makkeda to kasi, we, mudah-mudahan kasi salama iya asena tauwe, na to lao maddaros, lao massangking, nangka to ilolongeng, paddoangenna tau kasi-asie, lokko to sogie. Ngere. Aga makkokkoe? Dena naddaros tauwe. Tau sogie mani, apa tau sogi mappunnai oto, oto passangking. Niga pagaji tau sogie, tau kasi-asie. Apa tau kasi-asie maggalung, tau sogie lo mappangoto. Jadi tau kasi-asie pagaji tau sogie. Namakkiro. Paddoangengnge tadde toni. Apa tau kasi-asie makkeda, "Oh, nyawana tau sogi." Taddengi paddoangenna. Ye metto ko de tawaja i sakkata, manrasaki. Nasaba paddoangenna tau kasi-asie tadde toni. Iya ko de toni gaga paddoangenna malaeka'e, siladda memangngi maggalung. Takomporo, takomporo, cia mate ulla e. Pico-pico i komporo, pura i komporo, mallekko mi uluna nappa tokko pemeng. Dega. Cia mate. Iya, magai nasaba de mettona gaga paddoangeng, taddengi barakka'e. Namakkiro. Magi tomatoatta riolo ko melo inno galungnge 10 jolo. Tudang 10. Nasaba iya ko 40 umma'na Nabitta massiddi, nillau doang, makkeda Nabitta, setara dengan doa satu waliullah. Na iya ko walli mesti tarima doanna. Jaji iya ko 40 paggalung 10 nillau doang, pasti engka ko titarima doanna. Na iya makkokkoe tabbarra-barrani tauwe. Dena name massiddi. Makanya itu pemerintah kita, Pak Camat tadi mengatakan, memang mesti begitu, Pak. Nasaba engka barakka ko tu. Iya ko meki no galungnge, sipake semua, assempajang sunna istiharaki, minta petunjuk yang terbaik ko Puang Allah Ta'ala, engka tu petunjuk yalengi. Aja nakkeda, anu, makko makanja, makanja, idi mitu makkeda makanja. Iya ko makkamaja sekkai, na salama, salama itu, Pak. Apa yasengnge sekka, wekka, degaga tau makkamaja sekka. Saya pernah tanyakan, magi nangka sekka, nangka mo passidekka? Saya pernah tanyakan itu. Nangka natu passidekka tuli passu, masih nangka to makkamaja sekka? Aga jawabanna gurutta? De mulle missengngi waramparammu tattamba atau kurang, narekko tania sekka. De mulle misseng. Iya ko meki missengngi dalle'ta bertambah atau berkurang, sekke'e mi battarekeng. Iya ko iya taungnge mappassu sekkeki 200 sebbu, na taung pemeng mappassu sekkeki 100 sebbu, berarti noi waramparatta, noi dalle'ta. Tapi iya ko iya taungnge mappassu sekkeki 200 sebbu, na taung pemeng mappassu sekkeki 500 sebbu, berarti 150% dalle'ta menre. Kan meki missengngi dalle'ta to. Makanya ada orang kaya itu biasa utanai maka, "Taissamoro reke waramparatta?" Nasaba, "Magampang, Ustaz. De nengka nase urekeng anuku, sekke'e mi bawita." Iya wissengngi kada seko sekkekku, wisseng toni makkada seko waramparakku. Aja na naseng irekeng iyaro mega, iya banna sekke irekeng. Na irissa sekke. Kan manessa 2,5%. Makkeda iya nengka sekkemu makkeda 2,5 juta, berarti 250 juta di muappunnai. Ko engka sekkemu 2 juta kan makkiro. Iya aja na iyaro 250 juta murekeng, sekkemu banna murekeng, muissenni makkeda seko waramparakku he. Itu kuncinya, Pak, Bu. Makanya aja tamasekke mappassu sekke, aja lalo. Itu sekke, wekke, sekke, rekke. Itu. Iya. Nappani tu bahaya ko de to mappassu sekke, apa engka to tu passinga nabawa Puang Allah Ta'ala. Menre iya sewe na de nipassu sekke, nangka passinga, naga passinga, balao. Itu ko manre balao, ciapa aja, Pak, mega weto, Pak, galu mako tu, Pak. Ya wattunna nataneng, Puang, passalama i kasi tu, Puang, anutta mi tu, Puang. Wah, sisenna menre ni asena, nasemmaga muita aseku, tanna makanja. Purai nasangki, de nangka napassui sekkena. Nappa makkeda, "Iya memeng jago." Dega. Iya, banyak orang takabbur itu gara-gara itu. Makanya saya wasiatkan, idi okkoe Kecamatan Matirobulu ya, itu luas sekali pertaniannya. Namagampang je itu, Pak. Tapappadai barru. Engka iyana moko galungnge, appassu sekke memenni. Tanu memenni makkeda 10 karung atau 12 karung, ala memenni sikarung untuk zakat. Ale memenni karung ciddi okkoro nioki zakat. Tapassu memenni okko tu. Tatimbang jamenna tapasigarui. Itu pentingnya zakat itu, Pak. Nappani tita sele'na ko mappakamaja sekkeki. Degaga tau nakenna musibah maraja ko makanjai sekkena. Ka iyaro sekke'e ka carepa to. Carepa ga ero sekke'e? Carepa, apa makkedai passui sekke'na namapaccing. Tegere. Jadi iyaro sekke'e pappepaccing, bettuangenna iyako leggani sekke, namapaccingni waramparangnge. Iyako engka gaga ilegga namapaccing, berarti carepa iyatu. Makanya hati-hati tokki idi tau tarima sekke. Deka mata berhak mattarima sekke, tala sekke. Manre itu carepa. Jadi tapakanjaki tu iyaro. Aja nasala bage. Iya. Terutama tu biasa sekke pittara, okko utomi kampokku de to gaga, okkoe de gaga. Sekke pittara ibawa lao masigi'e, pasipulung, imangnge maneng malai. De to nakko pu imang okko di? De, iya. Tabbagiangngi ero. Aja takkeda gajinna imangnge, tania. Engka metto hakta seperenam. Tapi usahakan hati-hatiki. Makkomi tu sekke'e, Pak, passui. Maga, aga barakka'na teko makanjai sekke'na? Tite gare Nabi Ibrahim e. Nabi Ibrahim, magi Nabi Ibrahim? Iya pettamo ko apie, de nanre api. 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie de nanre api. Magai? Nasaba de nanrei agagae narekko de nassidekkangngi jolo. Iyako mappalenna anre benena, sappa tau kasiasi nasibawangngi manre. Bahkan maderri natimpu iyaro tauwe nappa timpu. Iyanatu nappagguruangngi tomatoatta riolo, makkeda, "Iyako engka agagammu buga mappunnai, passurengngi jolo pattola bala." Aga iyaro istilahta di mula balu. Mula balu di, iyako buga mabbukkaki nateppa engka tau mangelli pammulang, aja muala iyaro, assidekkangngi. Namona tunu api te onromu mabbalu de to nanre api. Itu. Yopu idi yasengnge mula balu, irakko otai nappa yassilikang. Makunru memang dalle'na. Iyaro yasengnge mula balu, yassumbangengngi dalle pammulangnge. Okkui Puang Allah Ta'ala ititip. Laipodangngi Puang Allah Ta'ala, makkedai Puang, pappedalle pammulatta e, uparewe'i pemeng lokko ridi. Tasempoiyangnga dalleku, tapassalamakeng iya waramparakku e. Pas rezeki pertama, makkuatu Nabi Ibrahim. Setiap ada makanan dihidangkan, nassidekka jolo nappa nanre. Sehingga aga? Ya dempera tama pie de nanre api. 40 essona 40 wenninna de nanre api. Magai, apa iyaro apie roppomi nanre, na iyako degaga roppona gagai de nanrei. Makanya ko massui sekke'na nappa tabbangungeng bola, insya Allah de nanre api bolata. Makkotiha, aja takkeda okko lino, namo ko sori monri, okko api naraka de nanrei, apa iya api naraka dosaemi nanre, carepaemi nanre. Iyako degaga ka salama'ki, makkoami tu sitongenna. Ita passalama memang iya aleta ko lino he. Pa makkunrai tu je maderri to marejjing, apa iyana parikantoni di e makani kuttu. Mabberengi makkunrai okko e mero de to nakko okko mai e de. Budi melli-melli ulawa silappo-silappo gangka sikku, tapi ta 2.000 mi nassumbangeng. De to gaga koe. Aja tapasilapo-lapo ulawa, Bu. Masa gi ko mate bene monri mi atu malai. Iye, masa gi ade na baine lakkaita ko mate. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Iya. Upoda memanni, na de tatuo bawa, de tatuo makko tu matteru, idi aroane makko to. Masa gi tuo matteru, akkibuarengi wakkapa aleta. Inna jappa tu idi mappasipulu waramparang nappa dega yappunnai. Namate tauwe, Pak, Bu. Iya makkeda tau matoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tau laingnge murennuang buta rapako. Makkoa, aja na to mabela, Pak. Iyana koe hadir utanaie, manessa mappahangi agama. Akkasiaga tasiarai tau matoatta matewe, okko kiburu, akkasiaga lao massiara kuburu sitaung. Kedua, idi lagi mappahangi agama, akkaduami lao massiara kuburu, apalagi anakta ko de nappahang. Maga ka adata makkoe, makko to tu matu. Anakta ikiri lao Jupandang makkulia, iyami natalipoko cappu idina. Iya nengka kirimangnge lettu, ma SMS mani kadang ka dikirimang talettu. De nengka nakkutana-tana madisi-disi moki ga tu purani ga manre maga tu de nengka. Manessa tuoki apalagi ko to mate. Iya, mesti tasadari. Waramparang ipasipulung, engka gaga iya cinna ianre na de nielli nasaba magai. Kita kumpulkan uang supaya melliki tanah, melliki akkoe. Mate matu, wija-wijae mappunnaiwi. Engka ga nakiringangi lako kiburue, oh, sabbaraki. Mallagai wija-wijae, idi icalla. Mana mai gare? Mesti engka wakkapatta. Mesti engka wakkapatta, Bu. Iya ko engka galutta ko tu siddi hettoe, podangi anakta, engka ro galukku siddi hettoe. Iya ko mabbagaimana ko matu, engka galu ciddi, iyaro kaminang macikae, aja gaga bage. Sininna sele'na, patama maneng a masigie. Namo mateki tette tuli mallolongengi pahala matteru. Iya, mesti engka wakafta, Pak, Bu. Iya kene tissengi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, na dega tau tajampangi. Makkeda napoji ka iyanu, napoji ka iya, napoji sano ko tuo ko te ko mate salasai. Iya, degaga tau melo itaro ko bolana. Ko bainena mate, degaga lakkai melo taro bainena duampenni ko bolana. Iya ko lakkai mate, degaga baine melo taroi lakkaina duampenni ko bolana. Pasti makkeda lemmai nakabongiki. Iya. Terrimo tu jolo. Ko mate nasi mati tongeng ko si bapakna. Iya. Genna siuleng matu napenre si statusnya sudah 1 bulan meninggalkan. Iya. Tappangka makkeda sabarki, nasa makasih. Iya. Anyu. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak Bu. Aga meta bawa, iya ko idi, sigenna niga sumbangetta tapake. Genna niga ibadata tapake. Manessa moga engka na onroi onroi ko suri munri. Iya tau manyameng amateangenna ko narekko manessa mui onronna. Itu kuncinya. Aja na bolai okko lino ipakanjaki nappa degaga bola ko suri munri. Aja na kiburu isemme pattingka maga ko maite hele nappa degaga passidekka nakiringangi wija-wija. Jangan sampai. Iyana nappaseng ladde Nabitta he. Jangan sampai okko lino makanja bolae tapi dega bolata ko suri munri. Iya. Magai, ta 5.000 mi sumbangenna sijuma. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, massempajang 5 menne nappa maggosip sitengnga jang, na 20 ko tu 5 menne bangkerro e. Nawai gare. Jaji na tannia amal jariah, Pak, Bu, manrasaki. Iya, engka pa tu maladde, kega tau mangesa tanae. Nala tanana tauwe 3 metere, bahayana itu dosa jariah. Anakta matu malai, idi to tonrenge ko suri monri. Itu bahayanya, Pak, Bu. Tasakkammai naitanai maneng tauwe. Iya ko to sukkuru moko pammasena mo Puang Allah Ta'ala nalengi. Iya ko keadilanna manrasaki. Engka tau di dipakala-pakaroma mi nassilikang isi, nasaba engka daging tassili okko isinna. Nolai dara'na tauwe, na iyaro dagingnge melo ileggai na de nullei. Leppangi sappi di dipala-pakaromana te nassilikang isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iyaro di dipala-pakaromai nillau halala'na. Di padang mahsyar. Maga pa idi to tama pasae jeppu bala sena tauwe. Iya la baccappa lokana tauwe, iya la baddaung lokana. Ladanna tai seppi bawang. Iya, to tama pasae maccoba lasse, maccoba rambutan, siapa aja. De to gaga koe. Iya. Itu bahayanya, Pak. Harus ki hati-hati ki. Kemudian, aga parellu ipegai makkokko apae? Appata pegai. Nomoro siddi, pegaiwi salawa'e lao ri Nabitta. Salawa agi-agi, yang penting massalawa ki, makkega rupanna salawa. Iya ko engka tau okko engka lasanna purani maddottoro na cia sau lasanna, angka tanganni dottoroe, assalawa ki, salawa tibbil qulub. Salawa tibbil qulub tabaca akka 100 siesso siwenni, nappa tillau barakka'na. Yakinkan Rasulullah yang mengobati. Tillauwi barakka'na Nabitta nalena buraiki. Jadikan dia sebagai syafaat. Okko lino, tannia bako suri munri. Aga ero salawat tibbil qulub, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu. Tapalani. Tatanai Ustaz Google. Udah tapalai. Yang kedua, engka salawat tu Pak Bu sitongenna paling pendek, sallallahu ala Muhammad. Iyaro na ibaca ko mahalul qiyam tauwe. Itu sebenarnya salawat Jibril, itu juga bisa dibaca. Iya ko meki male pappasempo dalle, puraki mabbere selleng sempajang parellu, aja tarubai posisi tudatta, masih pada posisi tahiyat, tabaca iyaro salawat Jibril akka 100, dena masussa pappedalle. De tamasessa massappa, de tamasessa pasidapi dalle. Tapi jangan merubah posisi duduk sesudah sholat fardu. Tabaca ka 100 iyaro. Sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tulle tudange makorona, bisa merubah posisi duduk. Tapi akka 1000 siesso. Salawat Jibril, de na metta. Sempajang loro 200, sempajang subuh 200, sempajang isya 200, sempajang mangaribi 200, sempajang assara 200. Na 1000 na tu e. Na iya ko ero sallallahu ala Muhammad tabaca 15 menne, 1000 ni iyatu. Bahkan bisa sampai 1500 iyatu ko 15 menne. Biasa saya baca itu sallallahu ala Muhammad, 7 mi menne na 1000. Bisa. Nama poncomi sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Itu dibaca 1000 kali, 7 mi menne. Tabaca ka 1000 setiap malam. Siang malam itu cuma 1000 saja. Khusus malam Jumat, baca 1000, sholat sunnah hajat dulu, baru baca 1000, nappaki millau doang. Iya ko engka hajatta, lakukan itu. Engka gaga yakkattai, lakukan itu. Engka tana me balu na cia tarala, iyatu tabaca. Meki mabbalu bola na cia tarala, baca itu. Tapi aja na bolata tingerra ko masalawat, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Aja na bolata. Tetap kekhusyuan, nanti minta barakahnya. Iya. Ya ko engka janda cia tarala, iyatu tu tasuro baca. Itu kuncinya, Pak Bu. Salawat Jibril. Kemudian, makkeda, "We, de ulle baca 1000." Kalau begitu, sebelum berdoa, baca salawat istighosah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzatillah. Tabaca ke-33. Itu dibaca 33 kali baru berdoa. Misalnya meki makkibu acara, naciaki ko nakennaki bosi. Misalnya makkeda we meki mappabotting, nabuat tu pabosiangngi je. Baca salawat itu 33 kali, baru baca doa supaya hujan itu bisa bergeser. Aga paddoangenna palettei bosie? Allahumma hawalaina wala alaina. Itu baca. Tapalani? Depa? Allahumma hawalaina wala alaina, ibaca keppa, kemudian baca tabbat yada empat kali. Namo bosi tu ko iya tu tabaca, insya Allah bergeser itu. Itu diajarkan oleh Rasulullah. Tapalani? Depa? Ai, makunru to ngaseng itu. Iya. Itu pertama salawat, tapegai salawatta. Yang kedua, pegaiwi istighfarta. Pegai istighfar. Minimal 100 kali baca istighfar sehari semalam. Yang ketiga, pegaiwi passidekkata. Iya. Agi-agi mani, passidekkaki. Yasengnge passidekka, Bu, namo illau doang mite passidekka to. Passidekka iya tu. Jadi, usahakan banyak sedekah. Nasaba iya ko meki yangga tau kanja, agalaki massidekka. Apa iya ko magalami massempajang, tania tau kanja, makkedami te tau mateppe. Iya. Jadi, iya ko rajingi te massempajang, makkeda te tau mateppe. Tapi iya ko rajingi te massidekka, magala ite mabbere, makkeda te tau kanja. Jaji namo passempajang narekko masekke'i, iyana tiaseng passempajang bawang. Tisemessengngi passempajang bawang, passempajang lasuna. Iya. Magi niaseng lasuna, iyatu lasunae degaga ise'na. Degaga ise'na to, lasuna cella'e. Kan degaga ise'na, ilalle olina oli, ilalle siolina, lettu tengngana tu degaga ise'na, ampu'mi ise'na ilaleng. Iyana riaseng lasuna. Iyana tu nakkeda, iyana nakkeda passempajang bawang, bettuanna passempajang lasuna, degaga ise'na. Iya, makkaliccuami bawang. Iya nengka bawanna tau matoa bawang, maja ladde iyatu. Ustaz bawang, maja to. Ustaz dega ise'na, ustaz lasuna. Iya jalalo, iya nengka bawanna tu maja. Iya. Kemudian itu tadi jadi sedekah. Kemudian ada yang terakhir, perbanyak kita berbaik sangka. Iya, aja na cedde-cedde berburuk sangka. Lalo mi te massemme nasa iya to nasinggung iyaro. Mega makkuatu, de to gaga koe. Apalagi gara-gara politik, de gaga. Iya. Ena lea gambara ku yolo bolana teppa sisala. Tania anggota. Padahal iya ko menre iro matu iyaro dalle moko lai pujai bolana napaja manci punggawa. Iya. Pak, iko Pak Bupati tataja lao bolata ko nanre api bolata cappu bolata nappa lettu. Na tania bali bolata mewaiki manrasaki. Jaji aja tasisala-sala mabbali bola. De to gaga ko to sisala-sala. Ha? Aga maderri pasisalai tauwe, Bu? Ha? Makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko menre i manu'na bali bolamu ko addemmu, menre ko bolamu na, naccarepa-repa, makko memang tu ko manu, apa de tu nabbissa kaje nenre. Makkeda jambangi Ustaz, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko jambangi manu'na bali bolamu ko addemmu, aja mubissai tai manu'e. Apa mannoko ko tu? Aga pale? Addemmu bawang na mubissai. Senna gurutta Kali Sidenreng ro. Iya. Pak, iya ko tai manu'e mubissai, mannoko ko makkeda manu'na bali bola jambang. Iya ko addemmu mubissai, de muannoko, apa iko punna. Tapahani? Iya. Iya ko napaujaki tauwe na to maja memang, aja tamacai, nasaba iparingngerangi mi tu. Tapi iya ko napaujaki tai na de to na to makkoa, aja to to macai, pa tania to tu idi na massu. Tapahani? Tulle mo perang. Ha? Iya ko de tullei, meki ga tama suruga, masija tama suruga. De tanteri tama suruga. Meloki. Iya ko makkunraie, parentana Nabitta, jaga sholat fardu. Yang kedua, jaga puasa wajib. Yang ketiga, jaga syahwat. Yang keempat, ridhonya suami. Iya ko tulle pajokka iya eppae, pakengka iya eppae, maka Nabitta, alena mani pitte kega pintunna suruga meno lettama. Eppa bua, sempajang parellu, puasa waji, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko engka janda koe, tellu mani. Ka de lakkainna. Iya. Tidak usah dapatkan ridhonya suami. Jaga sholatnya, jaga puasanya, jaga syahwatnya. Aja na tuli mattitto. Maka tutu ga janda massulara ponco tuli mattitto goya-goya. De to gaga koe? Makanya, Bu, pasangi tapakanjaki memanni lakkaita, tajagai memanni. Iya. Bahayana tu makkokkoe keadaangnge. Maka tu ega pangalakkai makkokkoe. Iya, maega. Tu biasa ulaweng mi sandala mi ninna to makkokkoe namo lakkai ninna to tauwe. Pak meganni makkunrai na iya roane tadi gare roane ko misunna masigi monro. Makkunrai. Itu. Iya, 1 banding 7. Berarti ciddi iya ko engka lakkai ma aroane mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara dega tawana. Magani. Iya ke tu anak dara aja mota maladde maselang, passirira mopa, iya tu janda bahaya ladde. Iya. Iya, upasa memang ni. Iya, de to akkada makko tau penrange de, tapi tajagaiwi lakkaita. Kemudian yang kedua, iya maneng iya. Tellu nasa Nabitta, narekko meloko tama suruga, yadkhulunal jannata salam. Tama ko suruga, penuh keselamatan. De muantari tama suruga, de muattajeng. Kega iyaro? Pertama, wala ideceng tau mappejae lao koriko. Iya nengka tau masekke abessaki. Napaujaki te tilodongi salama. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona tauwe. Itu sholat tahajud, walaupun hanya dua rakaat. Yang ketiga, wajareng inreng tau makkinreng aja umpodangi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah, de ta antari tama suruga. Tullemo? Matangnga memangngi tama. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.